Bugün bayağıtıgar olarak gündüger, genigar, ağalarıgar, ehelerigar, Sağ Respublikatin Rotun Mastara, Bayağıntay Uluğun Adırbıt, Çak Ustarın Ucuora, Yuri Pavlovich Çağıpka, Ağıvın Sağın Tolır Ülüydeğ gününün kergene, oğulara, kiyitlere, siyenlere, kosiyenlere, üyerin kötün turun, iti istin ağırdelerin tirerdeler. Bağırabıt oğunca Allah oluğu, almaz kurduk tanıqdır ubiyeni. Barıbıt tuğgar kıhamnen, barıbıtın tüme, arçılı olurum ihin, barğa mahtal tılların etebitkiller. Kergene, Cukuskayt'tan aldandan kosiyenlere, siyenlere, kiyitlere, uolatlara, bayağıttan Belolubskaytlar onna barı aymahtara. Таптыры тыктыр балтылары гар әжейдері гар әбелері гар қаңалы сұлуыны тоян арыны елеген олықтығы тұға айстудын бетеріне Анна Васильевна Винокуроваға сәттуын сағынтон точы тол бұд кәрәбелі күнінен іс сүректен әтілілер ейлі ақтылларда қиғарделерін тердерлер. Ән әдәр сағыскыттан салайыр үліға әрелілен білігін көрігін сатабылғын ұранғын тұға айстудығыр өрсылларға сетейлі ақтүкілілі әбітін. Бейгі аймаққа бас көз кейіп олан барығыт туғығар күәнәргар, сүбе ма, күйіз көме, өйібіл тірек боласын жәргар, мұңыра соқмақтаны бұд. Күнді кейіпет, күн жылық сүйінің білінмәкке, өлжар күлжат дені ақсы баққа, чегеннек сәргәқтік, бейгі атты бұтығар сыла астапталынан қынаттанан, мәлде үйірі көте сұрыт. Әйгінен кен тұттабыт, қолыбырың ұстабыт ден ейлі ақтылары кеделлер, Винокуровтар, Горуховтар, Соловьевтар, Дугаровтар, Емельяновтар.